Etu lu corner te rakhibi de, corner te. Side te rakhise de. Dodem se. Oh. Iman busy na kiyo? Aya, nokobi achum. Kam kurile poisa pabo, upai nai, nathaka hoi jaise. Ki hoise, ki kam ase? Ki hoise? Moi na, Assam phane etu Chumu te saman ekbar loi jabole ase, apni ahibo paribo aji 2 baji te. Aya, moi naparibo ni aji to. Din bhor la kam ase, ghor shift kuri ase na. Aya. Bishi busy ase, dukh bishi pai ase. Manu to gari notun kinisile. Manu to etia to hisabe nathaka hoise to. Gari notun kura hisab nokura la kotha nohoi hoilebi to, aya. Etu upai nai to. Kam kuri thakise koile etu monthly EMI bi dibole lage na. Kam para poisa dibo paribo to. Hoise, manu to poisa kama start hoise. Upai nathaka, olop solop. Kali bukhi dibo apuni la saman to ghor la to de. Thik ase. De. Okay, to moi jai thakibo de. Ne kuribi de. Uthao, uthao, rukhi. Hi guys, this is Bolero Max HD pickup 2.0 ase. Itu te duita variant pai jabo, ekta LX ase, ekta VXI ase. This is VXI. Itu la ex showroom price ase 10,98,000. And video bishi interesting hobole ase because apni khan jodi ghor te eku kam nukuri kena eni bohi ase, job nai apni khan la te, enika ase koile, enika situation te ase koile, Apex Mahindra showroom khan para apni khan ke ekta bhal opportunity dia toh apni khan itu finance te lobole paribo. Itu la details moi apni khan ke video laga end te kobo de. First, let us see the specs and the details of Max HD pickup VXI variant. Itu video te moi LX aru VXI la difference bi koi dibo. Yate front profile te saise koile, yate itu metal laga bumper thakibo, reflector ase yate, and fog light halibole karne bi housing di kena ase. Yate cornering bending light ase. LX te cornering bending light nathakibo. Itu means rati te automatically turning loa time te itu on hoi jabo, corners khan dikhibole karne de. And yate big radiator grille thakibo. Yate chrome la insert bi di kena ase. Yate Mahindra la logo. Gari tow kuribole karne bi yate hook bi di kena ase. Itu hoi jabo tai laga front profile and itu halogen headlight thakibo de. Quickly side profile share kuribo. Yate 16 inch laga steel wheels thakibo and fender te indicator and big ORVM ase. Visibility bishi bhal ase de itu laga and ground clearance hoi jabo tai la 200 mm ase. Co-driver karne bi yate footstep di kena ase. Chabi para he door tu operate kuribole paribo. And itya ase loading capacity sobse important hoi jai pickup khan laga. Itu 2.0 ase, itu karne 2 ton bukhibole paribo de, 2000 kg bukhibole paribo itu para. And front te disc thakibo, back side te drum brakes thakibo. Leaf spring back side te 10 ase, age te leaf spring thakibo, seven leaf spring. So itu hoi jabo tai la side profile and side profile LX aro VXI laga same thakibo. Back profile te yate reflector thakibo and itu hoi jabo back light khan and even parking sensor bi thakibo de. Itu hoi jabo VXI laga key tu simple ase. Driver comfort saise koile itu power steering hobo and seat tu age piche kuribole paribo. Seat height adjuster bi ase de and recline angle bi banabole paribo. Driver aro yate duijon buhibole paribo. Itu seat bishi dangor ase. Adjustable headrest bi ase duita and seat belt bi thakibo. Dash te saise koile ajikali gari te kinika standard maintain kuribole lage, enika nishina ekdum standard dashboard thakibo. Yate handle bi dikena ase passengers khan karne. Yate glove box thakibo, etu chabi para bon aru khuli bole bi paribo de. And yate media karne yate already housing bi dikena ase, etu yate media touch screen bi apni khan hali bole paribo, apni khan dhali bole mon ase koile yate space ase. Yate blower bi ase de, AC laga variant nohoi, but blower use kuribole paribo. Fan, yate hazard la switch ase. Yate 12 volt outlet dikena ase. Etu para apni khan mobile khan bi charge kuribole paribo. Five speed gearbox hobo. And even yate bi aro space chutu ekta dikena ase de. And right side te saise koile yate headlight leveler thakibo. And window tu manually operated windows thakibo. And ami khan instrumental cluster fully digital thakibo. And yate mode dikena ase, etu para different trips aru odometer khan apni khan sabole paribo. Even clock bi ase de. And yate different telltale lights thakibo. So this is the instrumental cluster. Yate sunshade, IRVM and cabin la light bi thakibo and back side te yate window bi dikena ase. Hawa ekdam bhal para ahikena gari toh thanda para cholai na jabole paribole karne driver khan. So etu hoi jabo cabin of Bolero Max HD pickup VXI variant. VXI te IMAX technology thakibo de. Etu basically etu gari khan chur hoise koile bi tracking kuribole paribo. Geo fencing eneka khan yate ase, apni khan mobile para operate kuribole paribo. Etu safety karne bhal ase. LX te IMAX technology nathakibo, but VXI te thakibo. Saise koile Apex Mahindra showroom khan para apni khan karne etu Max pickup khan finance te de de. Apni khan private job bi nokore, business bi nai, but apni khan self employed ase koile bi apni khan etu Max HD pickup tu finance para lobole paribo. Required documents aru ki ki requirement lage etu moi short para apni khan ke koi dibole mon ase. First tu ase apni khan ekta project report ekta banabole lagibo, and after that ITR thakibole lagibo. Etu tu CA logote jaise koile tate para banai dibo de. After that hoi jabo assurance certificate bi lage. Assurance certificate tu DTO te jabole lagibo. DTO te jai kena apni khan para application ekta likhibo. Tate moi etu gari Bolero pickup lobole ase, tate para lobole ase, moi etu kam karne ase, etu karne moi ke ekta assurance ekta dibi, certificate ekta koise koile tahan para di dibo. Etu loi kena apni khan bank te jaise koile apni khan laga CIBIL score sabo. CIBIL score at least 720 above hoise koile bishi bhal ase. Enia hoise koile apni khan aram para etu 30% down payment di kena apni khan etu lobole paribo and apni khan earning kuribole paribo. Apni khan ke etu opportunity di ase de. And KYC lagibo, PAN card, Aadhaar card etu khan thakile hoi jabo. Finally, documents khan ready hoi ja piche te guarantor tu ji hoile bi lagibo, without guarantor tu loan tu process nohobo. Etu karne guarantor tu government employee hobole lagibo de, koi kena etu bi janai di ase. So, apni khan ke etia moi details khan kuri dise, finance para bi ase, and apni khan aram para etu lobole paribo, easy finance ase, moi share kuri dise de. And this month, Bolero Max HD pickup te 30,000 discount ase, etu karne do visit or call Apex Mahindra Dimapur. So, etu hoi jabo Bolero Max HD pickup. Aji la video te etu he share kuribo. Apni khan para khushi paise, informative lagise koile, moi ke bi help kuribi. Please subscribe ABS School so that we will meet every day whenever I will be uploading new videos. Thank you so much.